Tipra Motha Party ni South Tripura o in-charge swnamjakmani pore thangwi sogwikha borom gwnang Doctor Sunacharan Debbarma 38 Julaibari constituency o bono lamsokha. Julaibari Tipra Motha Block President Harama Mojumdar Tripura, YTF Block President Mahicharan Tripura, YTF District President Punilal Tripura tei kubuni adong songrokbo tei Tipra Mothani sengkrak songrokbo. Belai khe hambai, tini ang o jaga o Bubagrani warriors wngwi South District ni observer wngwi ang o jaga o phai sok phaikha tini Sasiram Bari, chini Tipra Mothani party office o. Tei oro phaiwi ang o jagani je block president chini borom gwnang Hara Mojumdar Tripura bai tei bini jotto committee ni borok rok tei jotto village ni chairman rokno twiwi kaisa ang oro meeting pai paikha. Hinkhe chwng o jaga tabuk kok chaplainai, bahai khe field o nongkhorwi chwng samung khlainai aboni bagwi. Hinkhe jotto lukurokno norokno bahaino chwngno nai tongmani bagwi hambai yapharo. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai!